êpul gru Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biê lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏ. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya wang čar Đêga êmiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga êmiê, čăm rơ̆ng hlŏng lar. Snăn, lŏ kkuh kơ jih jang găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng kăp dôk mđing hmư̆ sang đŭng asăp lŏ đêm răk niu dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, anei phung msĕ si djuê ana drei, War Lan Ngôl, leh anăn Siu Hluar, leh anăn Rah Lan Čung. Phung thâo khăp kơ ƀuôn sang, phung thâo khăp kơ yang ƀuôn. Phung djuê ana drei čiăng kơ tlaih klei knŭk kna Yuăn klin ktư̆ juă ngă jhat ƀai. Msĕ snăn, digơ̆ nao kƀĭn hưn mdah kơ kbŭt čar gŭm, msĕ si ti hruê leh êgao drei ƀuh leh. Anei jing War Lan Ngôl, leh anăn msĕ si Siu Hluar, leh anăn adei Rah Lan Čung. Snăn, amâo djŏ hjăn digơ̆ ôh, lu snăk, lu mnuih, phung anak Đêga čư̆ čhiăng drei hruê anei, amâo lŏ dưi tŭ, amâo lŏ dưi gưt kơ klei jing hlŭn đai knŭk kna Yuăn klin. Klei đăo drei amâo mâo klei êngiê. Lăn ala êa djuh drei jih knŭk kna klin plah mmiă. Anak ƀuôn sang, anak yang ƀuôn drei hlei thâo khăp kơ klei kpă ênô, thâo khăp kơ ƀuôn sang, thâo khăp kơ yang ƀuôn, snăn jih Yuăn klin mă krư̆. Drei ƀuh msĕ si Y-Pum Ƀuôn Yă, 14 thŭn krư̆ ơ găp djuê êpul. Snăn tinei diñu dôk msĕ si hriăm hdră bhiăn kbŭt čar gŭm dôk mtô diñu. Msĕ snăn kơ klei anăn jih jang klei anei, snăn drei thâo ơ găp djuê êpul. Snăn jih jang klei anăn, yua ya ngă, Yuăn klin bi êmut snăk kơ War Lan Ngôl, Rah Lan Čung, leh anăn Siu Hluar, leh lu mnuih mkăn đa đa, amâo djŏ hjăn digơ̆ ôh. Yua ya ngă digơ̆ khăp kơ anak ƀuôn sang, khăp kơ anak yang ƀuôn, khăp kơ klei kpă ênô, khăp kơ klei tlaih mơ̆ng hlŭn Yuăn ktư̆ juă ngă jhat ƀai. Msĕ snăn anei brei diih dlăng rup diñu, prăp pre lŏ dơ̆ng nao hriăm msĕ si hruê leh êgao ơ găp djuê êpul. Msĕ snăn. Snăn drei ƀuh, Yuăn klin ktư̆ juă drei djŏ mrâo anei ôh. Dơ̆ng mơ̆ng ênuk aduôn knuê aê đưm drei dih, Yuăn bi mdjiê drei, hlŏng truh pliă plia kơ hruê mlam anei. Msĕ snăn, snăn drei ƀuh, si ngă, đưm dih, drei hmư̆ hing, drei thâo, anăn jing phung knhâo ruă drei, Y-Jut Hwing, Y-Ŭt Niê Ƀuôn Rit, phung nai aê, phung ling kai nai kahan drei, phung knhâo ruă, phung msĕ si mkŏ mjing boh hră anak Đêga čư̆ čhiăng Yuăn bi mdjiê jih, msĕ snăn, yua ya ngă, Yuăn čiăng kơ drei msĕ si hruê anei. Lăn ala drei, jing lăn ala Yuăn, pưk sang drei, jing pưk sang Yuăn, êmô kbao pưk sang đang kphê jih jing dŏ Yuăn, msĕ snăn Yuăn čiăng. Ƀiădah drei ƀuh jih jang anak ƀuôn sang drei, anak yang ƀuôn drei, War Lan Ngôl, leh lu mnuih mkăn đa đa, amâo tŭ ư, amâo mâo gưt ôh kơ klei Yuăn bi mjing kơ hlŭn. Snăn drei jing djuê ana drei, jing djuê ana phŭn, djuê ana pô lăn, djuê ana anak Đêga ala dap kngư jih jang arăng thâo leh. Bi Yuăn lĕ, ñu dơ̆ng mơ̆ng Khač dih, snăn ñu hriê ti ala dap kngư jih jang, dơ̆ng mơ̆ng Dhŭng, dơ̆ng mơ̆ng Dưr, hriê plah mmiă lăn ala djuh drei, hriê krư̆ đăl drei, hriê bi mdjiê drei. Msĕ si ñu lač, snei, di drei leh anăn digơ̆ phung dôk ti anăp, si ngă ñu lač, phung anăn phung roh hŏng ñu, phung čhĭ lăn, čhĭ čar, čhĭ ala, čhĭ msĕ si ngăn drăp ñu lač. Leh anăn phung anei jing phung kẻ xấu ñu lač, mnuih jhat, mnuih ƀai. Leh anăn phung msĕ si mčŭt mčhur ñu lač. Ƀiădah ñu lač kẻ xấu, phản động, bán nước, bơ kẻ xấu si ngă, ih ksiêm lăng kơ klei boh blŭ knŭk kna Yuăn klin anăn ơ găp djuê êpul. Ih ƀuh mơh hĕ, msĕ si phung djuê ana drei, tuôm mă čăm Yuăn sa čô mơh. Anăn ñu lač kẻ xấu, ƀiădah ai amâo mâo ôh. Drei tuôm bi mdjiê Yuăn sa čô mơh, amâo mâo ôh. Ƀiădah si ngă, jih jang klei anăn hlei bi mdjiê drei jing Yuăn. Bơ ñu lač bán nước, bi drei tuôm čhĭ bô xít nhôm kơ Khač ti Dak Nông mơh, ai amâo mâo ôh. Drei tuôm čhĭ msĕ si Formosa kơ Khač mơh, amâo mâo ôh. Anăn jing knŭk kna Yuăn klin klăk jơ̆ng bê klei jơ̆ng ŭn, phŭn jing êdŭk êdŭk jing phŭn. Snăn hruê anei, phung anei msĕ si Siu Hluar, Rah Lan Ngôl, leh anăn aduôn Patrick leh anăn msĕ si Čung Ralan, diñu amâo tŭ ôh nao hưn hŏng kbŭt čar gŭm, čiăng kơ arăng mkra ti anăp anei, msĕ si ti mlan anăp anei, ơ găp ni jih pul. Msĕ snăn. Snăn mơh anei ăt diñu mơh. Snăn Siu Hluar, leh anăn Wa Ralan Ngôl, leh anăn Duôn Eni, leh anăn Rahlan Čung. Snăn lu mnuih mkăn đa đa. Diñu kgŭ dơ̆ng čiăng kơ anak ƀuôn sang, čiăng kơ anak yang ƀuôn klei đăo drei mâo klei êngiê, lăn ala êa juh drei anôk Yuăn plah mmiă, Yuăn lŏ ba wĭt kơ drei. Leh anăn diñu akâo kơ phung anak ƀuôn sang drei, anak yang ƀuôn drei msĕ si Y-Pum Ƀuôn Yă leh lu mnuih mkăn đa đa, čiăng kơ knŭk kna klin ba wĭt hlăm ƀuôn sang drei kơ klei krư̆ đăl pŏk mđuĕ, leh anăn ba wĭt hŏng djuê ana găp djuê mô̆ anak gơ̆, ơ găp ni jih pul. Msĕ snăn, snăn klei anei jing amâo mâo dôk tăp anei ôh. Snăn tui si kâo tuôm thâo, leh kâo tuôm hưn thâo lu blư̆, snăn ti anăp anei, ti mlan ti anăp, ti mlan 5, thŭn 2023, snăn arăng srăng lŏ iêu Yuăn klin dơ̆ng, kyua kơ klei đăo amâo mâo klei êngiê ôh. Lăn ala êa juh jih Yuăn plah mmiă, drei ƀuh msĕ si ti ala Dak Lak drei, leh anăn ti Gia Lai, leh anăn ti Lâm Đồng ăt msĕ mơh. Snăn hruê kơ grăp hruê, hruê kơ grăp hruê, Yuăn bi rai, Yuăn plah mmiă lăn ala êa juh anak Đêga čư̆ čhiăng drei. Msĕ snăn. Snăn jih jang klei anăn Yuăn ñu dlăng kơ drei hơăi mang mang, tui si ñu čiăng ngă. Ƀiădah jih jang klei anăn brei ñu dlăng ti rup anei. Amâo djŏ dôk tăp anăn ôh. Kyua ya ngă arăng iêu êmuh nanao Wa Ralan Ngôl, grăp mnĭt, grăp mmông, grăp yang hruê ƀlĕ. Leh anăn amâo djŏ hjăn wa ôh. Lu snăk phung hmei dôk jưh hđăp ti ala čar Thái Lan ăt msĕ mơh. Kơ grăp mnĭt mmông čih bản báo cáo mơĭt kơ kbŭt čar gŭm čiăng kơ arăng thâo leh arăng uêñ pap kơ klei Yuăn klin knŭk kna Việt Nam dôk ktư̆ juă ngă jhat ƀai, dôk msĕ si ngă jhat kơ klei đăo anak Đêga čư̆ čhiăng drei tar ala dap kngư jih jang, ơ găp ni jih pul. Msĕ snăn. Snăn jih jang klei anăn msĕ si snei, anak Đêga čư̆ čhiăng drei, Êđê, Mnông, Jring, Jrai, sa ai mđrăm mbĭt, diñu tui duah kơ klei čiăng kơ drei tlaih mơ̆ng klei jing hlŭn Yuăn. Msĕ si drei jing hlŭn nanao nanao, amâo čiăng ôh. Kyua ya ngă, drei ƀuh leh lăn ala drei, msĕ si kâo lač mơ̆ng knuih, jih Yuăn klin plah mmiă, pưk sang drei, jih jing pưk sang Yuăn, anak yang ƀuôn, anak ƀuôn sang drei, pô khăp kơ klei kpă ênô, pô khăp kơ klei doh jăk, jih Yuăn mă krư̆ đăl, jih Yuăn bi mdjiê, ơ găp ni jih pul. Msĕ snăn, snăn klei Êđê duê, tơdah krô Yuăn tuh êa, tơdah mda Yuăn ti knăt, drei ƀuh msĕ si anak ƀuôn sang, anak yang ƀuôn drei, Y-Thim Ƀuôn Yă, mnuih knhâo mbruă, mnuih msĕ si dhar kreh, mnuih čăt jing, snăn Yuăn bi mdjiê hĕ. Jih jang klei anăn. Snăn klei Êđê duê, tơdah ih ƀun ple, Yuăn dôk mưč, tơdah ih mdrŏng sah, Yuăn bi mdjiê, tơdah ih ƀun ple, Yuăn mưč, tơdah ih tĭ rưč, Yuăn kčuh kčôč, msĕ snăn, snăn drei ƀuh, amâo mâo jăk ôh, amâo mâo mơak ôh, Yuăn ngă kơ drei, ơ găp ni jih pul. Msĕ snăn. Snăn jih jang klei anăn, anak Đêga čư̆ čhiăng drei, amâo lŏ dưi gưt, amâo lŏ dưi tŭ ôh. Leh anăn lu hla pŏk čih mơĭt kơ kbŭt čar gŭm. Snăn hruê anei diih ƀuh leh. Phung anei leh anăn phung mkăn. Snăn digơ̆ sa ai mđrăm mbĭt. Snăn aduôn aê Kustum nao leh ti Dak Lak kơ hruê leh êgao drei ƀuh leh. Msĕ snăn. Ƀiădah jih jang klei anăn amâo dôk tăp anăn ôh, ñu srăng nao kơ prŏng hĭn kơ klei anăn. Khi nào knŭk kna Yuăn klin Việt Nam brei klei êngiê klei đăo kơ anak Đêga čư̆ čhiăng, leh ba wĭt lăn ala êa juh drei, leh pŏk mđuĕ phung ñu krư̆ hlăm sang hlŭn mnă, êbeh kơ 36 čô, snăn arăng srăng tŭ ư klei anăn, ơ găp ni jih pul. Kyua ya ngă, ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei diih dlăng rup anei. Diñu ksŭng nao phă anăp nanao, nanao, nanao. Snăn diñu leh anăn msĕ si aduôn Eni, aduôn Patrick, aduôn Nip Hơ, jih jang diñu. Snăn aduôn Patrick jing Ban Tôn giáo Tự do Tôn giáo Quốc tế, aduôn Eni Ban Tôn giáo Toàn cầu, leh aduôn Nip Hơ jing msĕ si Chủ tịch Ủy ban dŏ NGO châu Âu, msĕ snăn. Snăn jih jang klei anăn ti anăp anei arăng srăng lŏ êmuh Yuăn klin sa blư̆ dơ̆ng kơ klei ñu plah mmiă lăn ala anak Đêga čư̆ čhiăng. Leh arăng êmuh kơ klei đăo ñu lač brei klei êngiê leh. Ƀiădah drei ƀuh leh aduôn aê đại sứ Mi nao ti Dak Lak, msĕ si ti sang Y-Krêč amâo mâo klei êngiê ôh, msĕ snăn. Jing jih jang klei anăn, klei Yuăn ƀuăn, klei anăn jing hŏng klei luar. Msĕ snăn. Nao ti ƀuôn Čuôr Knia, xã Ia Bar, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk, ƀuh leh amâo mâo klei êngiê ôh. Leh nao ti msĕ si ti huyện Cư M'gar, xã Cư Suê, huyện Cư M'gar, tỉnh Đắk Lắk ăt msĕ mơh. Snăn jih jang klei anăn Yuăn blŭ amâo mâo hŏng klei sĭt ôh. Ñu blŭ mdê, ñu ngă mdê, jih jang klei anăn drei tuôm thâo leh. Kyua ya ngă, msĕ si Y Thiệu lač, đừng nghe những gì cộng sản nói, hãy nhìn kỹ những gì cộng sản làm, dŏ anăn jing sĭt. Snăn jih jang klei anăn drei ƀuh, anei, anak Đêga čư̆ čhiăng drei, leh anăn kbŭt čar gŭm mbĭt, msĕ snăn. Snăn tinei mmông jih leh, êlâo mjưh mdei, kâo bi mni lač jăk lu kơ mđing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Đêm Răng Niu dei. Lŏ. Pul kru Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêr lăn tap mưk ŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm trŏ. Hnŭk êna, hnŭk êna, lăn yang bang čar Đêga.